Halo, halo. Tak, czerwono. Wszystko się zgadza. Zgadza się tak, gąbka mikrofonu czerwona, kapa czerwona, nawet czubki od fuzekli mam. Nie mam dziury jakiejś? Nie. Czerwone. Tak więc, cześć. To ja, Mikołaj. I dawno się zbierałem tak, żeby coś sobie powlogować, ale nigdy nie mogłem jakoś się tak zebrać. I też z jednej strony nie wiedziałem w zasadzie o czym by tu poopowiadać, a teraz, że mam takie możliwości, że mam zawodowy mikrofon i rzekomo jakość dźwięku jest nie gorsza wcale od radia Piekary, to postanowiłem poopowiadać tak zbiorczo o w zasadzie o wszystkim, co mi teraz przyjdzie do głowy i chciałem sobie to nawet jakoś tak na kartce fajnie spisać, żeby to miało jakoś tak ręce i nogi, żeby to nie było takie chaotyczne, żeby poopowiadać fajnie o wszystkim i żeby to miało jakiś sens i trzymało się kupy i dupy. I jak to się mówi, miało ręce i nogi, a optymalnie jeszcze cycki i żyć. No ale nie zrobiłem tego, tak że będę jechał, jak to się mówi, na spontanie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, słychać, że tło jest do przeżycia. Ładnie odmalowana ściana, tam kawałek plakatu widać. I od czego w zasadzie chciałbym zacząć? Chciałbym w ogóle, żeby takie to opowiadanie tych głupot jakoś może niektórych zmusiło do jakiejś refleksji na jakiś temat. Bardzo ciekaw jestem również waszych opinii, abyście się mogli wypowiedzieć w komentarzach pod spodem, żeby można było jakąś dyskusję nawiązać, do której chętnie ja się włączę, odpisując na te komentarze, albowiem zawsze wszystkie komentarze staram się czytać i jeżeli tylko mam taką możliwość, to na nie jakoś w miarę sensownie i logicznie odpowiedzieć. I od razu mówię, że mogą się tu pojawić rzeczy, jak to się mówi. No, wszystko co tu powiem to jest moja prywatna opinia, nie trzeba się z nią zgadzać, nawet wolałbym, żeby się z nią nie zgadzać, bo wtedy przynajmniej jest jakiś dialog, jakaś taka się zaczyna dyskusja. To jest tak, a kamera trochę krzywo, no ale dobra, to ja też będę się tak skrzywiał. Takie, nie mam statywu, aparat stoi na pudełkach po filmach i portmoneju. Mam nadzieję, że mi starczy baterii w ogóle i że to wszystko jakoś wyjdzie. Także, żeby się utworzyła jakaś dyskusja na wszystkie tematy, wszystko jest wyłącznie moją opinią, żeby się nikt nie poczuł urażony, czy jakoś tak, jeżeli komuś się zburzy światopogląd na jakiś temat, który ja poruszę, to cóż, no, demokracja, tak więc pokorzystam z tego luksusu, jaki mamy. I od czego chciałbym zacząć? Może tradycyjnie od świata gier, tak więc co czeka nas w najbliższej przyszłości, jeśli chodzi o takie produkcje, które by mnie interesowały, to ja oczekuję październikowego obcego, Alien Isolation, o ile się nie mylę. I ja jestem, może już wiecie, albo nie, wielkim fanem obcego. Pierwszą część, potem Obce, czyli Aliens, czy Obcego 3, nawet najsłabszą 4, Resurrection, Odrodzenie, każdą część widziałem po, no, niezliczenie dużą ilość razy. Także ogrywałem również AVP, jeszcze te pierwsze takie Alieny na PSX-ie, czy to na PlayStation, bo tutaj jest kwestia dyskusyjna o tym, jak to który model powinno się jak nazywać. I ja na pewno Alien Isolation nabędę. I jakie mam oczekiwania? Staram się nie mieć żadnych, jak zawsze w przypadku premier gier, bo potem człowiek przynajmniej mniej się zawiedzie. To na przykład według mnie oczekiwania w dużej części zabiły Watch Dogsy, które po prostu... Znaczy to też może nie tyle oczekiwania, bo one nie były bezpodstawne, ale cały hype nadmuchany przez deweloperów był po prostu... no cóż, można się było spodziewać, że ten balon nadmuchiwany, luftbalon plumpany do tego rozmiaru w końcu musi pęknąć. Czy to jak ten wrzód, co się go przecina, nakuwa. No wiecie o co chodzi. W każdym razie pęk i byli ludzie zadowoleni, którym się podobało. Ciężko w tym momencie stwierdzić, czy to byli ci, którzy czekali na Watch Dogsa mniej czy bardziej, ale byli też tacy, którzy się bardzo zawiedli. Byli też ludzie tacy jak ja na przykład. Ja nie czekałem, trochę zagrałem i stwierdziłem, że to jest takie, no gra jak gra, nie? Można ograć, ale odwłoka nie urywa, tak? Więc tutaj lepiej nie oczekiwać niczego szczególnego. Chociaż patrząc na trailery można się spodziewać czegoś, jak już pewnie wiecie, a jeżeli nie, to odsyłam was do Google'a, Alien Isolation. To będzie coś w klimatach, powiedzmy, Amnizji,
albo penumbry w klimatach właśnie, jak to powiedzieć, w umiejscowieniu akcji w świecie obcego. O, z tym, że tam też przyjdzie nam się mierzyć bodaj z cyborgami. Takie klimaty. No gra wygląda graficznie bardzo, bardzo ładnie, a jednak nie łudźmy się, bo dużo ludzi mówi, a to ty tylko na grafikę patrzysz. Jest takie z angielskiego języka określenie graphic whore, czyli tłumacząc na polski dziwka graficzna. Czyli ktoś taki, kto skupia się tylko i wyłącznie na grafice, jeżeli gra nie jest ładna, to już nie ma u niego najmniejszych szans. Ja staram się nie być takim człowiekiem i myślę, że jako tako mi to wychodzi, ale nie ukrywam też, że lubię, kiedy gra jest ładna i kiedy ładnie wygląda, bo to jednak to jest to, co wedle naukowców głównie mężczyzn atakuje w pierwszym momencie, czyli no jak widzimy grę, to pierwszym bodźcem, na którym gra działa, jest jednak wzrok. Potem gdzieś przeważnie słyszymy ścieżkę dźwiękową, oprawę muzyczną, poszczególne efekty dźwiękowe, potem dopiero wgłębiamy się w fabułę, poznajemy mechanikę i tak dalej, a jednak to właśnie grafika pierwsza nas uderza i wiadomo, że jeżeli gra będzie ładna, urodziwa, no to wtedy łatwiej w nas uderzy. To jest porównanie do kontaktu mężczyzny z kobietą jak najbardziej na miejscu. No, nie oszukujmy się, że owszem, ważne jest, no w zasadzie powinno być najważniejsze to, co we wnętrzu człowieka, ale no jednak pierwsze atakujemy go wzrokiem i to właśnie ta otoczka taka techniczna, fizyczna w dużej części w tym pierwszym kontakcie zaważa o tym, czy w ogóle poznamy tą drugą sferę człowieka, czyli tą taką głębię, duszę i tak dalej. No to już odbiegłem trochę od tematu gier, ale jak mówiłem, ciężki mikrofon, muszę zmienić rękę. Jak już mówiłem, tak tu będzie właściwie o wszystkim, tak, żeby już tak dawno nie było nic, to teraz tak zbiorczo o wszystkim poopowiadam. Jak już tak mam moment, jest za 17 pierwsza, a wstałem dzisiaj wcześniej, bo o 8. Wcześnie, tak, na pewno wcześnie w porównaniu do ludzi, którzy o 4:30 wstają do roboty, to może to się wytnie, albo nie, ale nie mówiłem tego, że wcześnie wstałem. Jak na mnie, kiedy mam wolne, to wstałem wcześnie, o. Także to tyle w temacie gier. W dalszej perspektywie gdzieś tam majaczy oczywiście Wiedźmin 3 to obowiązkowo. Ja jestem w trakcie właśnie czytania trzeciej części, czyli przeczytałem już opowiadania, teraz mam trzecią część do czytania i nie wiem, czy mam na to czas, ale chętnie streszczę wam historię szybko. Przeczytałem 2 opowiadania, pożyczyłem sobie 2 kolejne książki od mojej dziewczyny i kiedy jechałem pociągiem, wyciągnąłem sobie tą jedną i położyłem ją, wiecie, jak macie ten taki zic, nie, ten szizlong, co na nim siedzicie, ja siedziałem przy korytarzu, tu były drzwi, tu jest ta ścianka, i tu była taka szpara. I ona była o tyle niefajna, że ona miała tak 4 cm, a tu się zwężała. Czyli tu, gdzie były nogi, już nie było tej szpary, nie można było na przykład tak wsadzić ręki i coś sobie za tego szizlonga wyrzucić, bo tu już była taka ta blacha i tam już był ten hajcung, ten grzejnik pod nogami. I ja sobie położyłem tą książkę, a było już późno, trochę mi się chciało spać, więc stwierdziłem, że się położę i się kimnę. Taka mnie dżemota chyciła i się położyłem, kimłem i miałem tam głowę w okolicach tej książki i wstaję i słyszę ino takie dup, nie? I wiecie, jeszcze zaspany, nie ogarniam co się dzieje, patrzę, Wiedźmina nie ma. No i pierwsza myśl, wleciał. No i faktycznie wleciał. A to jest wysokie tak no nie wiem, wyższe trochę od moich betów, jakieś, myślę, tu ma 40 centymetrów mniej więcej. No i co? I tak tego nie wyciągniesz, bo ta szpara się zwęża, ręki nie wsadzisz, bo za głębokie. Przepadło, po Wiedźminie, co teraz? Polecisz do szafnera albo do konduktora i powiesz, panie, książka mi wpadła, zatrzymujcie skład, rozbierajcie przedział, bo nie mogę bo mi książka wleciała. No to pan ci powie, no tak więc będziecie jeździć pociągami, uważajcie, bo jakby tam wpadł portfel albo telefon, znaczy, w takim wypadku to prawdopodobnie leciałbym jednak, czekał do ostatniej stacji i po prostu prosił, żeby mi jednak zdemontowali przedział i pomogli to wyciągnąć. Dobra, musiałem skontrolować tylko, czy wszystko się nagrywa, bo mi się uśpił komputer, nie wiedziałem, czy też nagrywanie mi się czasem dźwięku, bo dźwięk aparat osobno, a tutaj mikrofon podłączony do interfejsu audio nagrywa się osobno. Jakby ktoś był w ogóle ciekawy, jaki mam sprzęt dokładnie, bo czasami padają takie pytania, to pod filmem macie link do strony, gdzie robię relacje na żywo, live'y, streamy, jak zwał, tak i srał. I tam na tej stronie
na dole znajduje się specyfikacja mojego komputera, jaki mam mikrofon, jaki mam interfejs audio i takie rzeczy. I cóż, Wiedźmin 3 to tak, wiadomo, że chciałem kupić kolekcjonerkę, ale jak dowiedziałem się, ile kosztuje, to jej w końcu nie zamówiłem, a jak się potem dowiedziałem, że można za tą kolekcjonerkę zapłacić, nie trzeba za nią płacić już jakoś wcześniej, tylko po prostu można dopiero jakoś niedługo przed premierą, to się trochę zezłościłem, a teraz już ich nie ma, a ceny na Allegro są takie, że no na pewno nie dam tyle za grę, nawet jeżeli tam jest figurka i inne takie dupsy. I GTA 5 oczywiście dla posiadaczy konsol już bodaj. Teraz nie chcę powiedzieć coś głupiego, ale zdaje mi się, że w listopadzie. Sam na Facebooka dawałem zwiastun z datą, a teraz nie pamiętam. Ale cóż. To było. Na PC-ta dopiero styczeń, tak więc, ale myślę, że lepiej poczekać niż po prostu miałaby wyjść ta gra w takiej formie i tak zoptymalizowana, jak wyglądało to w przypadku GTA 4, czyli że na ówczesnych PC-tach mało kto mógł to odpalić z satysfakcjonującą grafiką, satysfakcjonującej płynności bez większych problemów i mam nadzieję, że tym razem może obejdzie się bez Rockstar social clubów i tak dalej. Cóż, taką mam szczerą nadzieję. Co dalej chciałem powiedzieć? Może tak generalnie ze świata. Jak już wiecie, pewnie Polacy wygrali Mistrzostwa Świata w piłkę siatkową. I tu chciałem tak płynnie przejść trochę do polityki, bo ja tego tematu nigdy nie poruszam, ale dużo ludzi czasem zadaje mi takie pytania, jakie są tutaj moje zapatrywania, jak ja to wszystko widzę, czy ja jestem za jakąś partią, za jakąś konkretną opcją, czy po prostu jakie na to mam patrzenie i tak po kolei chcę płynnie do tego przejść. Super fajnie wygrali, u nas akurat w Katowicach, w Spodku, na pewno ktoś powiedziałby w Katowicach, w stolicy Górnego Śląska, ale nie popełniajcie tego błędu, Katowice nie są stolicą Górnego Śląska, pomimo że tak jakby są jego taką wizytówką, gdzie dzieją się wszystkie ważne wydarzenia kulturalne. I to wynika też z powojennego podziału Polski, który ze Śląska zrobił województwo śląskie z miastami, które do Śląska w ogóle nie należą i nigdy nie należały, typu Sosnowiec, Będzin, Czeladź i tak dalej. To już pewnie wiecie. To oprócz tego zrobił województwo opolskie, które historycznie było częścią Górnego Śląska i województwo dolnośląskie. I ten podział tutaj w mojej skromnej opinii jest totalnie kompletnie bezsensowny, a dla ludności żyjącej w danych województwach krzywdzący na dłuższą metę, bo ani mieszkańcy Sosnowca nie czują się Ślązakami, ani też Ślązacy nie czują się komfortowo, będąc tymi Ślązakami razem z nimi określani. I to jest takie, bezsensowne, ale my na to w obecnym momencie nie mieliśmy żadnego wpływu. Tutaj ciężko wytknąć kogoś w tym momencie palcem i powiedzieć, to jest jego wina, bo ład powojenny został ustalony długo przed tym, zanim ta wojna się skończyła, ale to już nie chcę, znaczy może nie w tym wypadku nie chodzi o województwa, ale to jednak w tym momencie z tej perspektywy trudno poszczególne osoby oskarżyć. Całe szczęście, że nie mamy już województwa stalinogrodzkiego ze stolicą w Stalinogrodzie, czyli w Katowicach. To Bogu dzięki. Ale co chciałem powiedzieć? Oczywiście również się cieszyłem, że wygrali, że tak zmasakrowali Brazylijczyków. Ale co chciałem powiedzieć? Bo od razu była afera Haja w momencie, gdzie nasz prezydent pan Komorowski przemawiał i tam on jest znany z takich małych, powiedzmy, nie wiem jak to teraz powiedzieć. I teraz już przez część z was jestem z góry skreślany i nazywany, nie wiem, kucem, lewakiem, nie wiem z czego ten kuc w ogóle, że kucyk, że co. Nieważne, ale o co mi chodzi, że słynny z takich umfalów, że po prostu powiedział bodaj, że dziękuję piłkarzom zamiast siatkarzom i cały internet zagrzmiał, bo powiedział, że dziękuję piłkarzom. A tak naprawdę, jeżeli się przyjrzeć tym jego tam błędom ortograficznym, czy błędom tego typu, to oczywiście, że ktoś może powiedzieć, że to jest głowa państwa i od niego wymagamy jeszcze większej jakiejś poprawności niż od innych ludzi, ale patrząc na ogół, to ja wam powiem z ręką na sercu, że ja bym chciał, żeby największym problemem Polski i narodu polskiego było to, że nasz prezydent nazywa siatkarzy piłkarzami. Bo myślę, że akurat naród polski
boryka się z dużo większymi problemami niż ten i celowo tutaj wiem, że teraz na pewno wchodzę na grząskie grunty i z tego może być jakiś gnój, no ale jest demokracja. Że po prostu naród polski, celowo używam tego określenia, a nie Polska albo państwo polskie, bo państwu nie można nic zarzucić. Państwo to sobie jest wycinek ziemi w środku Europy, państwo, które swoje granice przez historię swojego istnienia zmieniało chyba tak często jak żadne inne państwo w Europie, rozciągając się od Odry do, no może nie, takiego rozmiaru nigdy nie było, ale aż do Morza Czarnego, potem się zmniejszając w różnych to konfiguracjach. Także to jest państwo. Jemu zarzucić nic nie można, bo akurat z punktu technicznego widzenia Polska położenie geograficzne w sensie samego terenu, jakby to tak ująć, w sensie stricte technicznym ma idealne. Mamy morze, góry, jeziora, nawet pustynie. Także to są przedogodne warunki do życia i powinni być Polacy wdzięczni tym Słowianom, którzy zabrnęli tutaj nad Wisłę i przez te prawie 11 wieków tutaj trwają pomimo często stosunków raczej negatywnych z sąsiadami zarówno ze wschodu, jak i z zachodu, jak i z południa, jak i przez Bałtyk z północy, bo nie było jeszcze takiej strony, z której Polska by nie dostała tutaj za przeproszeniem w pierdolu. Aczkolwiek przeważnie sprawdzało się przysłowie, że im dalej na wschód, tym większy smród, albo że ze wschodu, jak to mawiał mój dziadek, nic dobrego jeszcze nie przyszło. Bo jednak o ile nawet w opinii prawdziwych Polaków, tych, którzy nie wiem nigdy kim są, bo nigdy nie umiem odróżnić prawdziwego Polaka od tego sztucznego Polaka. Ja ostatnio przeczytałem, że na przykład w ogóle nie jestem Polakiem, no ale no cóż, trudno, nie każdy może być. Prawdziwych Polaków, Słowian, potomków w linii prostej Mieszka I, to ci germańscy źli oprawcy z zachodu byli tymi najgorszymi, ciemiężącymi tutaj biedną słowiańszczyznę, starający się ją zniewolić. A jeżeli się tak troszkę spojrzy bardziej skrupulatnie na historię istnienia Polski, tak przynajmniej od 966 roku, od czasu chrztu Polski, tak do, no nawet ograniczmy się, XVII-XVIII wieku, to jednak granica zachodnia były bardzo długie okresy, kiedy ona była szczelna, bezpieczna i dzięki niej w Polsce kwitł handel, a miasta mogły powstawać na prawie niemieckim czy to magdeburskim, rozwijać się, duży napływ osadników z Niemiec, rzemieślników, kowali, murarzy, wiadomo o co chodzi, tak, więc były bardzo duże okresy, kiedy właśnie z tej zachodniej granicy Polska czerpała, kiedy natomiast z granicy wschodniej no, nie było w zasadzie takich momentów, żeby można było powiedzieć, że coś pozytywnego z jej strony do Polski napłynęło. Ale opuszczając już Polskę, chodzi o naród polski, w sensie naród, który, jeżeli się tak człowiek zacznie przyglądać od jakiegoś czasu, ja polityką staram się interesować tak mało jak się da, staram się robić tak, powiedzmy, że jeżeli mamy dwie opcje polityczne, jeżeli mamy tą stronę prawą i lewą, to nie powiem, że jestem po środku, bo powiecie, że nie ma takiej opcji. Ja jestem gdzieś tak, tutaj jestem. I ja tak patrzę sobie cichutko z cienia, obserwuję co się dzieje, przyswajam informacje, analizuję. I dzięki temu mam tą taką umiejętność, nie chcę że jakoś, żeby to brzmiało jakoś, że jestem lepszy od ludzi, którzy się opowiadają za daną partią albo coś w tym stylu, ale korzyść płynąca z takiego po prostu punktu widzenia jest taka, że mogę trzeźwo spojrzeć na opinię wszystkich ludzi. Mogę spojrzeć trzeźwo na opinię pana Donalda Tuska, na prezydenta Komorowskiego, mogę trzeźwo spojrzeć na opinię pana Jarosława Kaczyńskiego, mogę trzeźwo spojrzeć na opinię pana Palikota, mogę spojrzeć trzeźwo na opinię wszystkich ludzi i z każdej tej opinii mogę powiedzieć mniej więcej obiektywnie na przykład, to powiedział dobrze, a tutaj po prostu pierdoli głupstwa. No, aparat mi zrobił cięcie, nie wiem czemu, pomimo że zmieniłem kartę na większą, ale jedźmy dalej. Powiedzieć po prostu, że tu ktoś mówi totalne głupoty, powiedział 3 rzeczy totalnie debilne, ale tutaj raz powiedział mądrze. I to po prostu daje taką moc wypunktowania czegoś takiego w przypadku każdego polityka, a nie ma tego po prostu problemu, który często się zdarza w tym przypadku, kiedy jestem za opcją A, jestem po prostu całkowicie oddany opcji A i słucham przedstawiciela opcji B. I wtedy nawet jeżeli on powie 2 + 2 równa się 4, to ja powiem nie, ty pierdolisz głupstwa, bo ty jesteś z opcji B, ty jesteś B i ty nie możesz nic dobrego i mądrego powiedzieć, bo po prostu ciebie nie lubię, bo ty nie jesteś z mojej opcji. I niestety z tego co zaobserwowałem,
z tego co zaobserwowałem, takie zdarzenie ma miejsce niezwykle często. Coś się zapętliłem i po prostu ja za wszelką cenę staram się go uniknąć i to właśnie takie bycie gdzieś z boku daje mi to moc, że mogę sobie obserwować, głupoty odrzucać, rzeczy mądre przyswajać, analizować i to jest po prostu takie dobre. A to jest właśnie ten jeden z problemów narodu polskiego, który udało mi się zaobserwować. Jeden z licznych niestety, bo można dużo mówić o tym, że jakieś takie cechy narodowe czy stereotypy na dłuższą metę nie są prawdziwe, to narzekający Polak, któremu nic się nie podoba, to jednak jak tak człowiek się przyjrzy, gdzieś stanie sobie tak powiedzmy z boku i może mi jest łatwiej z perspektywy Ślązaka obserwować Polaków niż Polakowi ocenić Polaka. Zaraz tutaj zapytacie, a Polak to nie Ślązak? Ale to jest dłuższa dyskusja. Padła bateria. Ale ja ten vlog dokończę, choćbym miał szczeznąć. Także oto, jeżeli chodzi o to narzekanie, to chodzi mi tu konkretnie o te ostatnie sytuacje, kiedy na przykład Donald Tusk został szefem Rady Europejskiej, wtedy posypała się fala hejtu, że to ucieczka z tonącego okrętu, że to uciekanie od odpowiedzialności i zostawienie z kraju w stanie permanentnego, całkowitego rozkładu. Natomiast głosów takich, gdzie ludzie rzeczywiście jakoś doceniliby fakt, że to Polak osiągnął takie stanowisko i teraz będzie pełnił taką rolę, pomimo że wcześniej dużo ludzi narzekało na to, że Polska jest niedoceniana, jedynie dojona przez zachodnie koncerny, jakoś tego docenić nie potrafi i myślę, że to ma coś wspólnego z tym syndromem wiecznego narzekania. I w tym momencie ja zostaję przez grupę ludzi nazwany lewakiem, jestem tego świadom, także przyjmuję to na klatę, ale jak już mówiłem, to wszystko są moje opinie, według was mogę mówić totalne głupstwa, ważne, żeby był jednak kulturalny, fajny dialog. I co? I polityka była, historia była, technikalia były, zaczęła się jesień, pogoda już jest totalnie do ciula, jest zimno, pada deszcz, tak więc idealne momenty, idealna pora dla graczy, żeby się zamknąć w 4 ścianach i oddać rozgrywce, jeszcze nawiązując do przemysłu growego. I cóż, i to by było tyle. Zmierzając ku końcowi, mówiąc ładnie po polsku, jeszcze raz zachęcam do ożywionej dyskusji w komentarzach, do której sam chętnie się włączę. Jak podoba wam się taka forma vlogowania, nie będzie żadnych super filtrów, żadnych dodatkowych cięć, oprócz tego tam, gdzie popadała mi bateria i gdzie wyłączyło się nagrywanie, żadnej muzyki w tle, bo myślę, że jakość dźwięku z mikrofonu w tym momencie jest już, jeżeli nie obrazu, bo to wiadomo, tam taki sobie aparat, to jakość dźwięku z mikrofonu powinna być całkiem dobra. A jeżeli chodzi o jakość merytoryczną, no to cóż. Jak to mówią, każdy ma swoje zdanie, albo że zdanie jest jak penis, ważne, żeby innym nie wkładać go w pupę albo w buzię. Także ja nikomu mojego zdania w pupę ani w buzię nie wkładam, po prostu się z nim dzielę o tak, bo wiem, że było dużo ludzi ciekawych moich jako takich poglądów politycznych i tak dalej, a jakoś nigdy nie miałem okazji się z wami z tym podzielić. I właśnie to zrobiłem i po głowie chodzi mi już dużo tematów na inne vlogi. Także jeżeli wam się to podoba, dajcie znać. W opisie macie wszystkie potrzebne linki właśnie do Hitboxa, gdzie praktycznie na żywo są jakieś relacje, jakieś streamy, jakieś live'y na żywo. To jakby masło z masła. Jakby to nazwać ładnie. Są strumienie po prostu. Audycje na żywo, gdzie sobie gramy. Mam też już w głowie parę planów na filmy na YouTube'a, bo ostatnio troszeczkę jakby zasób gier się zwiększył. A tymczasem to cóż, tyle, czymcie się, bądźcie pogodni, ubierajcie się ciepło, uczcie się języków i jak to się godo sam unos na Górnym Śląsku po naszemu. Pyrsk, chowcie się, patrzcie tam jako papa. Dziękuję za uwagę. Und geht gelassen dran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.